nos ta biba un djaweps, nos ta dos dia leu di un evento grandi ku lo tuma lugar aki den den e showroom di Alto Car. Dikon? Pasobra e Ultra Event 2026 ta bai tuma lugar djasabra awo, di ocho di mainta te ku ocho or di anochi, ku deskuentonan nunka bisto kaminda abo tambe por yega na bo outo. E soño di bo ta yega na un outo nobo. E ta posibel den dos forma, ku e deskuentonan di Alto Car i tambe ku e finansiamentu ku RBC ta duna bo. Sujin i tambe Gaby di RBC ta huntu ku nos awe. Gaby ta bai konta un tiki mas kiko abo tin ku trese i tambe nan tin nan personal kla. Ya e preparashonnan ta tumando lugá aki den kaba pa asina tur hende por pasa trankil, para den rei pa asina e personal di RBC i tambe esnan di Alto Car atendé kada kliente ku yega pa buska nan outo nobo. Aña pasá e tabata un lokura total, nos tin mas ku shen outo kla pa bai kuné. I aki bo ta drenta na pia i praktikamente bo ta seal the deal mesora paso bo ta haya bo aprobashon aki den mes i nos por bisa ku e outo ta di bo i bo ta sali na stuur di bo outo, un manera di papia. I Gaby ta bai konta nos ki tur tin prepará di parti RBC p'e dia grandi aki. Kon a bai ku boso? Bon danki. Danki Spit. Manera ku Spit ya kaba a menshoná, nos tei djasabra awo dia 21 di febrüari konhuntamente ku Alto Car pa brinda nos Ultra Car Event manera ku bosonan por wak. RBC ta bai tin un interes super atrativo di 4.99% sin ningun closing cost. I tambe ku un término máksimo di finansiamentu di ocho aña. Ocho aña nan ta finansiá bo, esei ta nifiká anto bo ta yega kinan i segun mi sero down payment ta posibel. Sigur ku si, with zero down payment, yes. Ke men ku sero down payment, sako bashí di down payment, tur loke bo tin ku hasi ta kumpli ku bo pago tur luna i bo tin bo outo nobo, nobo, nobo. Awor esaki ta pa hende lokal so òf tin hendenan ku tin firma liber, un hende ku djafó ku ta traha akinan i tin su bida aki na Aruba por yega na un outo via RBC? Esei ta korekto, Speed. Den kaso ku personanan ku permiso lo mester tin un permiso di firma liber pa asina por yega na remarke pa un car loan serka nos. Hopi bon. Esei ta RBC ku ta invitá bo pa bo yega akinan Sin plaka den saku pa down payment, sera bo deal, anto kiko e tin ku trese un biaha mas? E rekisitonan ta e rijbewijs válido, personanan ku ta kobra pa luna e último dos payslipnan, e personanan ku ta kobra pa kinsena e último kuater payslipnan, karta di trabou i e car order. I e car order. I aki den mes nos ta dal e grito di approve. Asina mes. Esei ta e personal di RBC. Gaby y su djinte seka nos awe den e showroom di Alto Car pa asina abo prepara y bo por pasa por awor y caba y Reinaldo tambe papia cu nos tambe. Reinaldo yega aki banda un rato, pasa por aki banda, para banda di Gaby un rato pa asina nos combersa un rato y e ta bay conta un tiki mas e descuentonan cu ta bay tin, e beneficionan, e ofertanan cu nan tin den e Ultra Event 2026 cu aña pasa fila largo di ocho or. Di mainta te ku ocho di anochi i e biaha aki e no ta bai di diferente. Dikon? Pasobra ta un forma ku abo por yega na bo outo. Tin biaha situashonnan finansiero ta pone ku bo no tin e sèn pa kumpra e outo, pero RBC i Alto Car ku su deskuento i RBC ku su ku su finansiamentu di sero down payment i ocho aña ta pone ku abo por yega na un vehíkulo. Sea bo tin firma liber, sea bo ta hende djakinan bibando kinan lokal etcetera, bo tin un trabou, bo tin un prueba di bo payslip, Bo ta haya bo auto nobo nobo y bo ta paga poco poco ocho aña te maximo di ocho aña cu interes hopi abou di menos di 5% cu RBC ta duna bo y asina bo tambe tin bo vehiculo nobo nobo pa bo por move cu bo famia, bo hay trabou etcetera etcetera. Reinaldo conta nos ki kico pueblo bo spera di bosnan. Well, loke bo por spera ta hopi promocion pa loke ta trata e diferente modelonan cu nos tin. Mane Speed ta splica caba e ta un dia special pasobra bo ta por haya descuento den diferente di e modelonan di tres, cinco, dies y hasta binti mil di discount riba e prijs y asina tambe bo por probecha di e special aki. Awor nos ta recomenda tur hende si pa yega trempan, no bin despues di merdia, ultimo ora di atardi pasobra e ora ey hopi di autonan worde reserva. Entonces mas trempan bo bini, bo mester sa bo yega prome bo ta bebe awa limpi. hopi, esey asina bo por reserva e color cu bo kier, pero tambe den e modelo cu bo kier. Esey ta hopi importante. Y claramente e juffrouwnan di RBC lo por yuda bo, anos tambe por asisti bo, splicando bo un tiki mas di e modelo di auto y kico asina e ta trece cune, pa loke ta trata tecnologia y tambe, again, probechando di e oferta di e dia ey tambe. Shownan ta ey cla, prepara. Ta bay tin hopi hende kinan pa splica bo, bo por pasa for di awor ki caba tira un bista riba e autonan, corecto? Si, corecto. Bo por pasa di awor caba, asina tambe bo por manda den bo peticion y bo car order, pa asina tambe bo ta un tiki mas un stap mas dilanti, pa no warda te na ultimo riba e dia. Pero tambe ta hopi importante y mi kier a remarca, tambe nos ta invita e car dealernan. Si e car dealernan bo ke cumpra un flota di auto, bo ke reserva esaki, tambe bo por haci esey y nos tin tambe un persona dedica pa esey, pa asina tambe bo bini y bo por reserva e grupo di auto, sea ta di mesun modelo of bo ke haci un combinacion, tambe ta posibel. Bene, esnan cu tin companianan, por ehempel, di car rental di otro empresanan, ta bon bini aki na All To Car. Anto, si bo ke yega awe djaweps of mañan djabièrnè pa bo cuminsa tira un bista y prepara papia cu e personal, papia cu Kimberly, papia cu Katiuska, papia cu Gilbert of Reinald mes ta kinan, bo por yega trankil pasobra riba cada auto bo ta mira e prijs di e vehiculo y si bo tin pregunta cuanto ta sali pa luna, den ocho aña, den shete aña, den seis aña, den cinco aña, segun bo forsa, bo ta haya tur e splicacion ey, nan ta na bo un den detaye kico e lo costa bo y naturalmente bo ta aparta e auto cu bo ke. Bo ta haya dos free service, bo ta haya tinted glass free, tur esey ta parti di e deal cu All To Car ta duna e comunidad di Aruba pa abo por yega na bo auto. Bo ta na pia, bo ke cambia auto, bo busca auto nobo, no ta problema, yega All To Car djasabra of awe caba cuminsa aparta, papia cu e personal, wak e auto cu bo ke, test drive e auto, sali trankil dal un buelta, nan ta bay cu bo y djasabra bo ta yega cu bo documentonan y mesora. Nos amigunan di RBC ta bisa bo, bo deal ta aprobá. Esei ke men bo outo nobo ta di bo i asina bo tin un outo pa move riba kaya huntu ku bo famia, bo bai trabou i ku bo ta paga poko poko segun e forsa finansiero ku abo tin. Keda pendiente pasobra tin mas kos ta kaminda. Ariba djasabra awo, 21 di febrüari di ocho di mainta pa ocho di anochi ke Ultra Event. Pero yega awe djaweps of mañan djabierna, kuminsá tira un bista, wak e outo, wak e preisnan, kombersá, haya un splikashon i bin djasabra pa bo sera bo deal mesora.